Helo a chroeso i fideo ar Blwyddyn 10, Uned 5, Cemeg, Olew crai, tanwyddau a chyfansoddion carbon. Cyn ni dechrau, dylwn ni diffinio'r termau yma. Y peth cyntaf i deall am olew crai yw mae'n cymysgedd o llawer o hydrocarbonau. Mae wedi ffurfio dros filiynau o flynyddoedd o weddillion organebau morol syml. Tanwydd yw rhywbeth rydyn ni'n ei losgi. Dylwn ni gwybod bod cyfansoddyn wedi wneud o fwy nag un elfen wedi chyfuno'n cemegol, ac i bod yn cyfansoddyn carbon, mae'n rhaid i un o'r elfennau yma bod yn carbon. Distylliad ffracsiynol. Oherwydd mae olew crai yn cynnwys cymysgedd o hydrocarbonau gyda berwbwyntiau gwahanol, mae'n posib eu gwahanu nhw trwy distylliad ffracsiynol. Mwyn gwneud synwyr o hwn, mae'n rhaid deall bod gan hydrocarbonau mwy berwbwyntiau uwch. Mae methan yn moleciwl bach ac yn nwy ar tymheredd ystafell. Mae pentan yn moleciwl mwy ac yn hylif ar tymheredd ystafell. Bydd hydrocarbon gyda 20 o carbonau yn solid ar tymheredd ystafell. Does dim rhaid cofio'r manylion am hyn, dim ond y mwy yw'r hydrocarbon, y mwy yw'r berwbwynt. Dych chi'n tebygol iawn o gweld diagram o colofn ffracsiynnu yn yr arholiad. Mae'r colofn yma yn mwy o poeth ar y gwaelod a mwy o oer ar y top. Mae yna graddiant tymheredd rhwng y top a'r gwaelod. Mae yna 3 gair buzz dylech defnyddio mewn ateb i cwestiwn o'r distylliad ffracsiynol. Anweddu, cuddwyso a casglu. Mae olew crai yn cael ei anweddu a symud mewn i colofn distyllu. Mae'r colofn yma yn mwy o poeth ar y gwaelod a mwy o oer ar y top. Mae hydrocarbonau yn symud lan y colofn nes cyrraedd tymheredd sydd yn debyg i eu pwynt berwi, lle maen nhw'n cuddwyso ac yna yn cael eu casglu. Mae hydrocarbonau sy'n dod mas ar yr un lefel o'r colofn ffracsiynnu yn cael eu galw yn ffracsiynau. Mae ffracsiynau dal yn cymysgeddau. Maen nhw'n cymysgedd o hydrocarbonau gyda berwbwyntiau tebyg. Dylwn ni gallu cymharu hydrocarbonau bach a hydrocarbonau mawr. Mae gan hydrocarbonau bach berwbwyntiau isel, maen nhw'n anweddol, maen nhw'n troi mewn nwy yn hawdd. Maen nhw'n llifo yn rhwydd os maen nhw'n hylif, ac maen nhw'n tanio'n rhwydd. Ar y llaw arall, mae gan hydrocarbonau mawr berwbwynt uchel, maen nhw'n llawer mwy tebygol o bod yn solid ar tymheredd ystafell. Maen nhw ddim yn anweddol iawn, maen nhw ddim yn troi mewn i nwy yn hawdd. Maen nhw ddim yn llifo'n rhwydd, a maen nhw ddim yn tanio'n rhwydd. Mae'n rhaid deall am pwysigrwydd economaidd olew crai. A pan ni'n dweud economaidd, ni'n meddwl ariannol. Y pethau mwyaf pwysig i ystyried yw nid yw pob gwlad yn cynhyrchu olew crai, a ni'n defnyddio olew crai i wneud pob math o bethau, yn cynnwys nwy coginio, petrol, cymegion, plastigion, olew ero, bitumen ar gyfer creu hewlydd a ffyrdd. Mae gan wledydd a chwmnïau sy'n cynhyrchu olew crai lawer o reolaeth dros economïau gwledydd eraill. Rhaid hefyd ystyried materion amgylcheddol ynglŷn â defnyddio olew crai. Enghraifft, mae llosgi tanwyddau ffosil yn cynnwys olew crai yn rhyddhau carbon dioxid, ac mae carbon dioxid yn achosi cynhesu byd eang. Pan mae olew yn cael ei colli mewn i'r môr, mae'n lladd anifeiliaid a phlanhigion y môr. Mae gorsaoedd trydan a purfeidd olew ac yn y blaen yn defnyddio llawer o dir ac mae hwnna'n gallu dynistrio cynefinoedd. Mae olew crai wedi wneud mas o weddillion organebau morol dros filiynau o flynyddoedd. Dyn ni methu wneud mwy o fe, ni'n mynd redeg mas ohono fe. Mae'n anadnewyddadwy. Wrth halosgi, rydyn ni'n ocsideiddio'r elfennau yn y tanwydd. Trwy llosgi carbon, rydyn ni'n ffurfio carbon dioxid fel y prif cynnyrch. Pam yn llosgi hydrogen, yr unig cynnyrch yw ddŵr. Diffiniad hydrocarbon yw cyfansoddyn sy'n cynnwys carbon a hydrogen yn unig. Wrth halosgi hydrocarbon, fel methan, rydyn ni'n ocsidio carbon a hydrogen. Felly, y dau cynnyrch yw carbon dioxid a ddŵr. Dyma'r hyfaliad wedi cydbwyso. Yn aml, bydd cwestiynau'n gofyn i chi cydbwyso hafaliadau ar gyfer hydrocarbonau fwy
na methan, enghraifft pentan fan hyn. Mae yna 5 carbon mewn pentan, felly rydyn ni'n gallu ffurfio 5 moleciwl o carbon dioxid. Mae yna 12 hydrogen mewn pentan, ond oherwydd mae yna 2 hydrogen mewn pob moleciwl o dŵr, ni'n gallu ffurfio 6 moleciwl o ddŵr. Yn y cynhyrchion, mae yna 16 atom o ocsigen. Felly, mae'n rhaid i'r adweithyddion cynnwys 8 moleciwl o ocsigen. Rydyn ni'n gallu cymharu'r egni mewn gwahanol tanwyddau yn ryddhau trwy defnyddio dull calorimetrig. Yn y dull yma, rydyn ni'n defnyddio llosgi'r gwyrod i llosgi'r tanwydd ac i cynhesu dŵr sy'n mewn calorimeter. Mae calorimeter yn tebyg i biger wedi wneud mas o copar. Ni'n mesur y newid mewn tymheredd gan defnyddio thermometer. I cyfrifo'r egni sy'n cael ei ryddhau, rydyn ni'n defnyddio'r hyfaliad Q = mc delta T. Hynny yw, egni yw mas lluosi 4.2 lluosi newid tymheredd. 4.2 yw'r cynhwysedd gres specifig dŵr. Hynny yw, y nifer o joules o egni sydd angen i codi tymheredd 1 gram o dŵr 1 graf Celsius. Efallai mewn arbrawf mae'r tymheredd wedi mynd lan o 20 i 50, sef cynnydd o 30 graf Celsius, ac mae 50 cm³ o ddŵr wedi cael ei gwresogi. Mae pob centimetr cwb o ddŵr yn pwyso 1 gram. Ni'n gallu defnyddio'r hyfaliad Q = mc delta T. Wrth mewnbynnu'r rhifau, mae 50 gram o ddŵr yn lluosi efo 4.2 yn lluosi gyda 30, sef y cynnydd mewn tymheredd, a lluosi nhw gyd gyda'i gilydd a chi'n cael 6,300 joule, sef yr egni sy'n cael ei ryddhau. Fel arfer, rydyn ni hefyd yn mesur y mas o tanwydd sy'n cael ei llosgi. Mae rhannu yr egni efo'r mas yn dweud i ni bod pob 1 gram o tanwydd yn cynhyrchu 3,000 joule o egni yn yr achos yma. Mae'r unedau yma yn gwneud yn hawdd i cymharu tanwyddau gwahanol. Efallai tanwydd y dyfodol yw hydrogen. Wrth llosgi hydrogen, yr unig cynnyrch yw dŵr. Ynglŷn â manteision ac anfanteision y proses yma, y prif mantais yw mae dim ond yn cynhyrchu dŵr wrth losgi. Mae yna meddwl dim newid hinsawdd, dim o dau yn cael ei cynhyrchu. Ond, mae hydrogen yn ffrwydrol ac felly'n peryglus. Mae'r rhan fwyaf yn dod o dynwyddau ffosil, felly mae creu H2 dal yn rhyddhau carbon dioxid. Rhaid storio yn oer iawn i'w troi yn hylif, -250 graf Celsius, mewn tanciau cryf iawn sy'n gallu gwrthsefyll y gwasgedd. Mae hyn yn hynod o ddrud. Ar gyfer tân mae angen 3 peth: ocsigen, gres a tanwydd. Mae diffoddwyr tân yn cael gwared o un o'r 3 peth yma mwyn diffodd y tân. Gallwn cael gwared o ocsigen trwy defnyddio diffoddwr tân, blanced tân neu cau drysau tân. Gallwn ni diffodd tân trwy cael gwared o'r gres trwy chwythu aer oer tuag at cannwyll i roi mas, neu rhoi dŵr ar tân. Rydyn ni'n methu rhoi dŵr ar tân trydanol oherwydd y risg o sioc trydanol, ac mae rhoi dŵr ar tân olew yn gwneud i'r tân mynd yn waith. Yn aml mewn coedwigoedd, mae yna brec rhag y tân. Mae hwn yn gap rhwng y coed nad ydy'r tân yn gallu croesi. Yn aml mewn tai mae defnyddiau anhylosg sydd ddim yn llosgi ac eto yn stopio'r tân rhag lledaenu. Hydrocarbon yw cyfansoddion wedi gwneud o garbon a hydrogen yn unig. Dim ond hydrogen a carbon sy'n ynddo fe. Dim ocsigen, dim nitrogen, dim byd arall. Mae 2 fath o hydrocarbon, sef alcan ac alkane. Rhaid cofio bod carbon yn ffurfio 4 bond covalent. Yr alcan mwyaf syml yw 1 carbon a 4 hydrogen, sef methan. Os mae 2 carbon, gallwn ychwanegu hydrogen nes mae pob carbon wedi ffurfio 4 bond. Gyda 2 carbon, yr enw ar yr alcan yw ethan. Sylwch os mae'n gorffen mewn an, alcan yw e. Sylwch bod pob carbon wedi bondio i 2 hydrogen a mae yna 2 ychwanegol ar y diwedd. Fformula gyffredinol alcan yw CnH2n+2. Hynny yw mae pob carbon wedi cysylltu â 2 hydrogen. Ar ochrau'r cardwn mae 2 hydrogen
ychwanegol. Gallwn weithio mas fformula alcan trwy dyblu nifer o carbonau ac adio 2. Mewn ethan, mae dwbl 2 yn 4 plus 2 ychwanegol yw 6. Mewn propan, mae dwbl 3 yn 6 plus 2 ychwanegol yn 8. Os yna 10 carbon, dwbl 10 yw 20 plus 2 yw 22. So bydd yn C10 H22. Enw y 5 alcan cyntaf yw methan, ethan, propan, butan, pentan. Dylech chi dysgu rhain. Mae pob alcan yn dirlawn, sy'n golygu mae dim ond yn cynnwys bondiau sengl. Mae alcan yn anirlawn, sy'n meddwl mae'n cynnwys bond dwbl rhwng 2 carbon. Oherwydd mae'n rhaid i'r bond dwbl bod rhwng 2 carbon, yr alcan lleiaf yw ethen sy'n cynnwys 2 carbon. Wrth ychwanegu'r hydrogen i ethen, mae pob carbon yn barod gyda 2 bond. Felly, mae yna lle i 2 hydrogen ar pob carbon. Dyma beth mae ethen yn edrych fel. A'r fformula yw C2H4. Wrth ychwanegu'r hydrogens i propan, rhaid eto gwneud yn siŵr bod dim ond 4 bond sydd gan pob carbon. Sylwch mewn alcan, mae yna 2 carbon yn llai na sy'n mewn alcan. Oherwydd hyn, mae fformula alcan yn CnH2n. Hynny yw, mae nifer y hydronau yn dwbl nifer y carbon. So os oedd 15 carbon gyda fi, bydd na 30 hydrogen. Os ydyn ni eisiau gweithio mas os yw hydrocarbon yn alcan neu alcan, gallwn ni cymysgu gyda dŵr bromin. Mae dŵr bromin yn brown neu oren mewn liw ac mae'n troi'n ddi-liw wrth gael ei gymysgu gyda alcan, ond dydy e ddim yn troi lliw gyda alcan. Mae ychwanegu bromin i alcan yn enghraifft o adwaith adio, oherwydd mae bromin yn cael ei adio ar draws y bond dwbl. Mae'r hafaliad ar gyfer yr adwaith gyda ethen yn cael ei dangos yma. Mae alcan hefyd yn gallu cymryd rhan mewn adwaith adio gyda hydrogen i creu alcan. Cracio. Ar ôl i ni gwahanu olew crai mewn i ffracsiynau trwy distyllu ffracsiynol, mae yna ormod o alcanau fawr, a dim digon o rhoi fach, na ddim digon o alcanau chwaith. Mae'n posib cymryd moleciwlau mawr a'i dorri nhw mewn i rhai bach. Yr enw ar y proses yma yw cracio. Mae cracio yn cynhyrchu moleciwlau sy'n llai ac yn fwy defnyddiol. Mae hwnnw'n cynnwys alcanau, a rwy'n defnyddio rhain i wneud plastigion, ac alcanau bach, a rydyn ni'n ymwybodol eu bod nhw yn cael eu defnyddio fel tanwydd. Yr amodau am cracio yw i gresogi a gyrru y nwyon dros gatalydd. Cwestiwn arferol ar cracio yw i gweithio mas beth yw'r cynnyrch arall. I ddechrau, roedd yna 20 carbon, a ni wedi defnyddio 5, felly mae 15 yn weddill. Roedd yna 42 hydrogen i ddechrau, a ni wedi defnyddio 12, felly mae 30 yn weddill. Mae'n rhaid bod C5H12 yn alcan, gan bod dwbl yr hydrogens mae carbon a 2 arall. A mae'n rhaid bod C15H30 yn alcan, gan bod dwbl nifer yr hydrogens a C nifer y carbon. Mae cracio yn ffurfio alcanau, ac mae alcanau yn defnyddiol iawn ar gyfer wneud plastigion. Mae polymerau yn cadw'n hir o monomerau, sef y gair ni'n defnyddio ar gyfer alcanau yn y cyd-destun yma. Yn aml, yn yr uned yma, pan ni'n siarad am polymerau, ni'n siarad am plastigion. Mae polymerau ddim wastad yn plastigion, jyst cadw'n hir o atomau. Maen nhw'n gallu cynnwys pethau fel gwlan, gwallt, DNA a proteinau, enghraifft, ymysg bethau eraill. Dyma moleciwlau ethen, a maen nhw'n mynd i ymddwyn fel monomer yn ystod polymeriad. Yn ystod y proses o polymeriad, mae'r bond dwbl yn agor. Mae'r monomerau yn ymuno gyda'i gilydd. Mae'r uned sy'n ailadrodd nawr yn cynnwys bond sengl. Ar papur mae'n edrych fel hwn. Mae N ethen, sef nifer fawr o ethen, yn ffurfio N uned sy'n ailadrodd mewn polyethen.
Y darn sy'n nawr mewn glas yw lle mae'r rhan fwyaf o bobl yn colli marciau. Mae'n rhaid cael bond sengl yn y polymer ac mae'n rhaid i'r bondiau arall ymestyn trwy y cromfachau. Mae enwi polymerau yn hawdd. Mae chloroethen yn neud polychloroethen. Mae propen yn neud polypropen. A mae styrene yn neud polystyrene. Rhowch enw monomer mewn cromfachau a rhowch poly o'i flaen. Chi'n tebygol iawn o cael eich gofyn i llunio yr uned sy'n ailadrodd ar gyfer chloroethen neu propen. Cofiwch newid i bond sengl a cael bondiau yn estyn trwy y cromfachau. Mae yna 4 polymer ni yn gwybod am. Polyethen, polypropene, polytetrafluoroethen, sef PTFE, a polychloroethen, sef PVC. Mae gan polyethen a PVC dwysedd isel. Mae polyethen hefyd yn gwrthddŵr ac yn cael ei defnyddio i wneud bagiau plastig. Mae polypropen yn cryf ac yn lliwgar ac yn cael ei defnyddio i wneud raffau. Mae polytetrafluoroethen yn aml yn cael ei garw'n PTFE. Ei enw cwmni yw Teflon. So chi wedi clywed am Teflon pans falle? Mae'n gwrthlyd, non-stick gwrthlyd, ac mae'n cael ei defnyddio fel gorchydd i pedill ffrio. Yn olaf, mae polychloroethen, sef PVC. Fel ni'n dweud, mae ganddo dwysedd isel, yn ogystal â hyn, mae e ddim yn cyrydu. Mae'n cael ei defnyddio mewn pibellau dŵr. Mae rhaid dysgu rhain. Mae polymerau yn hynod o ddefnyddiol, a siŵr o fod nid oes rhaid i fi rhestru'r holl bethau ni'n gallu defnyddio polymerau neu plastigion amdano. Ond jyst i enwi ychydig, hydrogelau, ni'n gwybod maen nhw'n amsugno llawer o dŵr, defnyddiau clyfar, enghraifft polymeriau sy'n cofio siap, gorchuddion ar gyfer bwyd, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae yna problem mawr gyda plastigion, sef beth i wneud gyda nhw ar diwedd eu oes. Maen nhw'n anfioaduraddadwy, sy'n meddwl maen nhw ddim yn pydru, oherwydd mae microorganebau ddim yn gallu dadlfennu nhw. Maen nhw'n llenwi safleoedd tirlenwi. Mae'n oherwydd maen nhw'n aros fyna am gannoedd o flynyddoedd, eto oherwydd maen nhw'n anfioaduraddadwy. Maen nhw'n llosgi, ond mae'n syniad drwg i llosgi nhw, oherwydd maen nhw'n rhyddhau cyodau, a ni'n gwybod bod hynna'n achosi newid hinsawdd, a nwyon arall gwenwynig. Mae ailgylchu yn gallu bod yn rhan o'r ateb. Os ni'n ailgylchu, mae llai o plastigion yn mynd i safleoedd tirlenwi. Mae angen llai o olew crai i wneud nhw, a mae olew crai yn cyfyngedig, sy'n meddwl mae'n mynd i rhedeg mas. Mae hefyd angen llai o egni i wneud plastigion trwy ailgylchu, felly mae yna llai o cyodau a llai o newid hinsawdd. Yn anffodus, dydy ddim yn bosib ailgylchu llawer o blastigion ar hyn o bryd.